Уӕ хорз Ирыстоны ӕппӕт адӕм! Дӕ бон хорз, Ирыстон, абон у дыууын фӕндзӕм бон тӕргӕйтты мӕй ӕртыццӕг. Гриманмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ нӕ телекӕсджытӕ сӕ райсом гимнастикӕйы куы нӕ райдайой, уӕд сӕ бон дӕр афтӕ лӕмӕгъ ацӕудзӕнис. Ӕмӕ райдайӕм гимнастикӕ. Общеукрепляющая, утром ободряющая, если же пока еще гимнастика. Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Сегодняшний комплекс упражнений для общего тонуса и хорошего настроения. Начинаем с выпадов. Делаем выпады вперед и назад. Ноги на ширине плеч. Делаем шаг назад, опускаемся до параллели с полом с прямыми углами в коленях. На подъеме выдох и делаем шаг вперед. Работаем сначала одной ногой, а потом второй. Следующее упражнение – приседание и захлест ногами. Тянем таз назад, опускаемся до параллели с полом и делаем захлест. На подъеме выдох. Заряжайтесь энергией и будьте здоровы! Общеукрепляющая, утром ободряющая, если же пока еще гимнастика. Ӕрвылаз дӕр дыууын фӕндзӕм марты нӕ республикӕ нысан кӕны культурӕйы кусджыты бон. Ӕмӕ уыцы кусджытӕ нысан кӕнынц сӕ бӕрӕгбон куыд горӕт, афтӕ республикӕйы районты ӕртымбыл вӕййынц аивадон къордтӕ, зарынц, кафынц ӕмӕ Сӕхи ирхӕфсынц. Сӕ бӕрӕгбон нысан кӕнынц. Тынг хорз у нӕ сывӕллӕттӕн фадат кӕй ис, цӕмӕй сӕхи аивады алыхуызон фадыджы дӕр сӕхи раргом кӕной, сӕхи фенын кӕной ӕмӕ уым та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ курдиат гом кӕны ӕмӕ сын ӕй уымӕ гӕсгӕ дӕ бон у сбӕрӕг кӕнын, хай цӕмӕ рӕхсы, уый та цӕмӕ рӕхсы. Ой, зӕгъӕм, Сколтаксойы номыл аивӕдты лицейы ахуыр кодтон ӕмӕ уым фыццаг къласӕй фӕстӕмӕ иуылдӕр сывӕллӕттӕ сты сценӕйы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, райст у ӕмӕ чысылӕй фӕстӕмӕ куы ахуыр кӕна сывӕллон йӕхи сценӕйыл, уӕд ын дарддӕр ӕнцондӕр уыдзӕнис, цӕмӕй адӕмы размӕ уӕндонӕй дӕр хиза. Ӕмӕ мах тортӕ бакастыстӕм Джиоты Наталья рубрикӕмӕ, кӕцымӕ гӕсгӕ ныфсӕрмы кӕны адӕмы размӕ рахизын ӕмӕ сын диссӕгтӕ бацамонын. Ӕвӕццӕгӕн, чысылӕй дӕр архайдта Ӕмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Здравствуйте, с вами рубрика «Интерьерные штучки» и Наталья Джоева. Напомню, что мы с вами увлеклись пальчиковым кукольным театром, и мы делали уже сказку «Колобок». А сейчас мы с вами заканчиваем делать сказку «Курочка Ряба». И мы сделали с вами вот таких героев. Ну, начну с хозяина, конечно. Мы сделали с вами деда, мы сделали с вами бабку, мы сделали курочку рябу, и мы сделали главного героя, это яйцо. И вот таким образом мы можем рассказывать сказку, и ребенок будет играть, и, конечно же, умнеть. Ему гораздо интереснее вот такие наглядные игрушки. И сегодня нам с вами осталось сделать главную хулиганку этой сказки – серую мышку-нарушку. Серая мышка-нарушка у нас будет состоять вот из двух деталей. Одна вот такая мышка. Смотрим обязательно высоту мышки, чтобы мы могли одеть ее на пальчик. Не забываем, что у нас кукольный театр пальчиковый, поэтому наши игрушки состоят из двух деталей. И отдельно у нас будет сделано вот такое замечательное ушко. Ну что ж, мы возьмем серый фетр и приложим нашу мышку. Обрисуем и сделаем. Раз. деталька, и за одним поговорим о мышах. Вообще раньше считалось, что крысы и мыши это один и тот же вид. Допустим, древние римляне говорили про крыс «большая мышка», хотя это не так. Мышей известно где-то 130 видов, ну а крысы могут даже своих младших сородичей съедать, то есть крысы питаются мышами. Мышки очень плодовиты. Беременность у мышки длится где-то 3 недели. Беременеть она может до 14 раз в год. А мышат может быть в помете до 12 штук. Видите, какие плодовитые? Мышки кушают все. Дикие мышки, конечно, в основном питаются семенами. Домашние мыши едят все, включая мыло и клей. Вот у нас такая мышка. Мы сейчас еще вырежем вторую деталь с мышкой. И еще пару слов о мышах я хочу сказать. Допустим, у мышей, пока они живы, всю жизнь растут их зубы. А растут очень быстро, 1 миллиметр в сутки. И, конечно же, им все время нужно что-то грызть, чтобы скомпенсировать вот эту быстроту роста мышиных зубов. Еще известно, что мышки очень чистоплотные, и если, не дай бог, гнездо у них испачкалось, они тут же начинают строить новое. Что еще интересного? Мышки не могут подолгу спать. Сон у них продолжается где-то от 20 минут до 1,5 часов. Так, давайте вот посмотрим тут хвостик, чтобы у нас ровненько получился. Хвостик нашей мышки. Так, и, кстати, многие замечали, что в нежилых домах, в сараях вот есть запах этих мышей. Но вот так вот мускусно пахнет мышь домашняя. Мыши других видов не пахнут, а домашняя мышь вот таким образом метит свою территорию, чтобы больше никто не появился здесь. Мы с вами будем очень интересно делать нашей мышке ушко. Ушко будет выглядеть вот как вот такая вот капелька. Мы ее сейчас обведем и вырежем, и разрежем, чтобы создать объемный такой 3D-эффект для нашего ушка. Вот обратите внимание, мы вот здесь с острой стороны сделаем вот разрез и проклеим. Так, капельку клея нанесем. Кстати, мышиный слух компенсирует мышкам их плохое зрение. Мышки дальнозоркие. Так, вот у нас с вами получилось вот такое 3D ушко. Сейчас мы должны сделать с вами примерку. Ага, смотрим, где у нас не должно быть клея. Где-то в середине тельца мы обойдемся без клея. Так, с хвостиком мы тоже повременим. Хвостик сделаем чуть позднее. Так, ну давайте приклеим, посмотрим, что у нас получилось. Отлично. Теперь проклеим хвостик. Чтобы у нас клей не успел засохнуть, мы сделаем это вот так чуть позднее. Отлично. Приклеим ушко. Ага, и сделаем из бисера глазик. И мы можем нарисовать пару усиков. И закрасим носик. Вот такая мышка-наружка у нас получилась. Кстати, мыши осенью в миграции, когда ищут, конечно, где перезимовать потеплее, могут преодолевать расстояние до 5 километров. Мышка-наружка у нас готова. Главный герой яйцо, которое разбила мышка-наружка, тоже готова. Курочка у нас тоже сделана. У нас также сделана бабка, которая била-била и не разбила яйцо. И сделан детка. Сейчас я его одену на пальчик. И вот такую игру мы с вами можем сделать. Вот такую игру по мотивам сказки «Курочка Ряба». Это все, что мы успели сделать с вами сегодня. С вами была рубрика «Интерьерные штучки» и Наталья Джоева. До новых встреч! До свидания! Гри, зӕгъӕм, дӕуӕн хӕдзары дӕ машинкӕ фехӕлди, дӕ пъылесос, уӕд сын цы бакӕныс? Ницы нӕ бакӕнон, мӕ сӕйрагдӕр сӕ мотор ма фехӕлӕд, ӕмӕ дӕхӕг дӕр ӕркӕсай ӕмӕ исты бамбарай, цы кодтам йӕ сӕ разӕй, фӕлӕ кӕд зындӕр хӕлд у, вазыгджындӕр, уӕддӕр хъӕуы хӕссын сӕрмагонд адӕммӕ, кӕцы уыдоны мидӕг цыдӕр ӕмбарынц ӕмӕ куыддӕрӕй аскъуыддзаг кӕндзысты, цы хабар у, ӕмӕ сараздзыстӕм. Ис нӕм ахӕм бынат? Зоныс ӕй? Нӕ. Раздӕр уыдис домбыйтӕ кӕй хонынц, уый, ӕмӕ дзы цымӕ ныр та цы ис ма, ис ма, кусынц ма. Горӕт Цхинвалы Харебаты Исахъы уынгыл цы цардуагон лӕггӕдты хӕдзар ис, уый кусы 40 азӕй фылдӕр. Цӕрджытӕн лӕггад кӕнынц йӕ дӕсныйадыл ӕнувыд чи у, ахӕм адӕм. Сӕ нымӕц ис Тедеты Альберт дӕр. Альберт 16 азы дӕргъы цӕстуарзон куыст кӕны ӕмӕ ис зӕгъӕн йӕ царды снывонд кодта дзабырхуыйӕджы дӕсныйадӕн. Йӕхӕдӕг куыд дзуры, афтӕмӕй дзабырхуыйӕджы дӕсныйад кӕддӕриддӕр уыд ӕмӕ ныр дӕр у тынг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Боны дӕргъы йын бантысы цалдӕр фӕлыст дзабыры бахуыйын. Дзабырхуыйӕджы дӕсныйад ӕмӕ цард снывонд кодта нӕ республикӕйы иунӕг сылгоймаг дзабырхуыйӕг Уалыты Фатимӕ. Ацы хатӕны ма фенӕн ис телевизортӕ, уазалгӕнӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕр цардуагон техникӕ аразыныл чи кусы, ахӕм специалистты, афтӕ ма сӕрылвынджыты, сахатаразӕджы, ювелиры, массажисты, дзаумахуыйджыты ӕмӕ бирӕ ӕндӕр специалистты. Ӕдӕппӕтӕй паддзахадон унитарон куыстуат боны кусы 56 адӕймаджы онг. Махмӕ отелей дӕр ма домбитой дӕр чи кусы, уыдон сӕ куыст кӕнынц добросовестно. Иу хатт дӕр ма мӕ ахӕм не рбассыдис, мӕнӕ чидӕр раст нӕ бахуыдта, кӕнӕ чидӕр стӕр раст нӕ сарӕзта, фехӕлдта, зоно кӕнӕд, жабыр кӕнӕд, ӕндӕр исты телевизортӕ, мастертӕ нӕм ис, уыртӕ нӕм холодильникты мастертӕ ис, мӕ уыдон иууылдӕр сӕ куыст кӕнынц тынг дзӕбӕх. Бирӕ азты дӕргъы ам кусынӕн нӕ уыд ӕмбӕлон уавӕртӕ, бӕстыхайӕн ӕгӕрыстӕмӕй нӕ уыд рудзгуытӕ дӕр, фӕлӕ рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ уавӕртӕ дӕр хуыздӕрырдӕм ивынц. Специалистты нымӕц дӕр азӕй-азмӕ кӕны фылдӕр. Тынг ерын райдыдтой национальный форма дарын. Формӕтӕ ӕмӕ куырӕттӕ, къабатӕ, чындзӕхсӕвтӕ миттӕн хуыйынц сӕ. Тынг дзӕбӕх сӕ хуыйынц, райгонд сӕ вӕййынц. Мӕ мӕнӕн уый ӕхсызгон, что хӕрз аразын цӕуы хабӕрттӕмӕ, адӕмӕн хорздзинад хӕссынц. Ноджы сдӕр фӕзынди тенденция мода куыдӕй схоналӕг, что мӕнӕ наращивание ресниц. Мӕ уыдон дӕр иуылдӕр сты домбитай дӕр чи, ателей дӕр чи. Ерынӕн мӕнӕ ноджы ӕртӕ лӕппуйы ӕрбацыдысты, уыдон та мӕнӕ стӕйддӕр отоплениемӕ хауы. Уыдон иууылдӕр аразынц. Востребованный сты, зонынц сӕ иуылдӕр уый тыххӕй мӕ уыцы профессор дӕр алчи нӕ зоны. Паддзахадон унитарон куыстуаты боны кусджыты иу хай та кусынц модӕты ательейы. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Мах дарддӕр кӕнӕм нӕ алӕвӕрд ӕмӕ нӕ тынг ӕхсызгонӕй фӕнды базонгӕ уын кӕнӕм нӕ уазджыты. Нӕ уазджытӕ та сты? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зонынц ӕмӕ сты ӕвзонг курдиатджын артисткӕтӕ, зарӕггӕнджытӕ, музыканттӕ Джиоты Люба ӕмӕ Хъодалаты Мария. Райсомтӕ хорз. Райсомтӕ хорз. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй сымах цӕттӕ кӕнут ног альбом, музыкалон альбом, кӕцы тагъд хъуамӕ феной нӕ адӕм иуылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Куыд ын райдыдтат кусын, цӕмӕ бафӕндыди, цӕмӕй фыццаг фарст иумӕ цӕмӕ райдыдтат кусын? Любоймӕ базонгӕ стӕм хом хипуйы, иумӕ зарыдыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ борстам. Ez egy borstot bírál. Ho, ma куыддӕр афтӕ рауадис хаты мӕ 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 зорчыты дӕр мын хаты мбары мӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ нын иумӕ тынг Ӕнцон нын у кусын. Уй. Кӕрӕдзи тынг ӕмбарӕм, йӕ зорчытӕй ныззӕрдӕ, йӕ хаты уый мӕн хаты зӕрдӕйы мӕ куыддӕр нывт. Ӕвӕццӕгӕн уый сӕйраг у куысты мидӕг, цӕмӕй иу адӕймаг иннӕйы бамбара ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн цыдӕр рауайа. Ныр цы цӕттӕ кӕнут? Зӕгъут ӕй нӕ телекӕсджытӕн, зонгӕ дӕр ӕй кӕндзысты, фӕлӕ дӕр сӕрмагондӕй уыцы альбомы кой ракӕнут. Куыд уӕм фӕзындис уыцы хъуыды? Кӕмӕ фӕзынди? Кӕмӕ? Нӕ хъуыды нӕ хъуыды кӕнын, куыд фӕзынди, фӕлӕ афтӕ бодтыстӕм, мехуфӕй нӕ зарджытӕн, иугой зарджытӕн, ауадджыстӕн, а давай. Мазӕн нӕ хишоны сӕргълӕууӕг мазӕн республикӕйы сӕргълӕууӕг мазӕн бахатӕм ма Анатолий Ильич нӕм фӕкасти. Радта стыр бузныг. Нӕма кусӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ зарджытӕ куы фехъусат зӕгъчини распакодтут. Ой. Нӕ бон у ма зарджытӕ искӕцымӕ байхъусӕм ныртӕккӕ. Искӕнӕн куыннӕ. Табуафси. Цӕмӕй чи уын баххуыс кодта, уый дӕр сӕ ерын фехъуса, цӕмӕй фӕсмойнаг ма фӕуа. Зарӕг хайны радзур, ныффыста Мария, тынг рӕсугъд зарӕг у. Ныхас дӕр ма Ныхӕстӕ дӕр зарӕг дӕр вообще нӕхӕдӕг йӕхӕдӕг ныффыста ӕмӕ у фыццӕгтӕй, кӕцы рацӕудзӕн альбомӕй. Цал хатты не скӕсын арвмӕ дӕ агурӕг, Цас дӕм нӕ сидын дӕ зӕрдӕ ныддур. Мауал ӕй агур, мауал ӕнхъӕлмӕ кӕс, Дзурынц мын стъалытӕ, дзуры мын хур. Нал ис мӕ цӕстыты, нал ис цӕссыджы мур, Радзур, цӕй мидӕг ис мӕ хорз мӕ уд. Ӕви зонмӕ кӕй нӕ хъуыстон мӕ дӕ зӕрдӕйы бауарзтон, Ӕви нырма кӕй нӕ кастӕн, Радзур мӕнӕн, цӕмӕй аххосджын дӕн. Диссаг, диссаг. Агри хъуыды мӕм фӕзынди алы райсом дӕр сӕм куы дзуриккам ӕмӕ нӕ ахӕм хорз райсом куы кӕниккой, нӕ райсом-иу музыкӕйы райдайа. Мах дӕр нӕ телекӕсджытӕ дӕр. Хӕдзармӕ исӕныккӕмӕ дын хорз райсом махмӕ ал райсом нӕ хъӕуы. Мах иухатт дзурӕм, чи ис махмӕ абон уазӕг, уазджытӕ Джиоты Люба ӕмӕ Хъодалаты Мария. Уӕ альбом цас зарӕг уыдзӕнис? Нӕ альбомы уыдзӕнис аст зарӕг. Ӕртӕ зарӕг сты уырыссагау ӕмӕ иннӕтӕ иронау. Фӕнды мӕ бафӕрсын ирон ӕвзаджы тыххӕй. Фыццаджыдӕр зӕй куыд ӕмбарынон, афтӕмӕй ирон ӕвзар ирон ӕвзаг ирон зарды мидӕг Люба ды ракодтай, афтӕ йӕ хонынц, афтӕ йӕ дзурынц, ӕмӕ ӕз дӕр афтӕ ӕнкъарын. Ирон зардӕвӕлтӕ Мийок Мариа дӕр уыдаид, фӕлӕ ды разындтӕ. Мариайы зарджыты фарс. Фӕлӕ ды разындтӕ, нӕ? Ӕмӕ уый ахсджиаг, ахсджиаг цыдӕр у, стӕй тынг вазыгджын дӕуӕн, уымӕн ӕмӕ ахӕм виппайды дӕ афтӕтӕ схуыдтой, мӕнӕ уымӕ ирон дзурӕг ӕндӕрхуызонӕй ракодта. Ӕмӕ ныр мӕнӕ зарӕгмӕ дӕр хъусынмӕ иронау ӕмӕ ис йӕхи вазыгджын ныхӕстӕ. Ӕмӕ фӕдзурынц, ома ирон ӕвзаг зын у, куыд ӕрхъуымӕ дзурӕм, ӕмӕ сымах та уӕ зарджыты мидӕг мӕн афтӕ зарут, дзурут уыцы ирон рӕсугъд ӕвзаджы ӕвӕлтӕ. Ӕмӕ ирон ӕвзаг сымах ахуырӕй кодтат сӕрмагондӕй, цӕмӕй зарджытӕ фыссат, ӕви йӕ Ахуыр дӕр. Ой, ма цымыдис кӕнын мӕ ныхӕстӕ тынг. Куы фӕрсай проза, поэзи иронау, уӕд бор набор бонджын кӕны дӕ ныхӕстӕ дӕр зоныс, нӕуӕг ныхӕстӕ. Стӕй йӕм борыс ирон ӕвзаг куыд рӕсугъд у. Ӕмӕ йӕм борыс ӕрмӕст иронау, мӕнӕ мӕ бон у мӕ хъуыдытӕ родӕттын, мӕнӕ арф. Мӕ бон у уырыссагау сӕ фыссон, англисагау, фӕлӕ цы иронау куы родӕттын. Мӕ зарӕг уӕд вӕййы мӕнӕ хай у Мария, мӕнӕ хай у Люба. Ну, уымӕ гӕсгӕ ирон ӕвзаг тынг рӕсугъд у. Ӕмӕ ды уымӕ мӕнӕ дам ӕрдӕбузыгътай Марияйы зарджыты фӕрцы дам, уый та уымӕ куыд? Марияйы Уыцы проекты Уыцы Уыцы проект Мария зарджытӕ ну, Алзира Габараева зарӕг дӕр ма, фӕлӕ иууылдӕр дӕсты Марияйы фӕсзарджытӕ. Фӕстаг зарӕг финалы кӕй сазардтӕн, уый мын тагъд-тагъд ныффыста англисагау ныффыстыд. Уымӕн зӕгъӕн ис, ӕмӕ уӕ дуэт кӕцы у, уый ныр нӕ райдыдтам ӕнӕ альбомы фӕрцы, фӕлӕ уыдис Нӕхицӕн, ой, раздӕр уыди. Дуэт ӕмӕ Уӕ альбомы исун ахӕм зарӕг, кӕцы зонут нӕмӕнгӕй дӕр мӕнӕ хид кӕцы уыдзӕни, ӕфтаудзӕни. Иуылдӕр. Иуылдӕр. Иуылдӕр сыл тынг ныфсымӕры. Ӕмӕ сӕ кӕмӕн фыссут? Тынг фсӕрмдзаст. Фысгӕ тынг бирӕ адӕммӕ кӕнӕм. Нӕ сӕ нӕ рохъӕр кӕнджыстӕм. Ӕмӕ исты зындзинӕдтыл сымбӕлут уӕ альбом аразгӕ? Ое, фӕндаг. Хуссар Ирыстоны сӕ нӕ фыссӕм, Цӕгат Ирыстоны сӕ кӕй фыссӕм, интернетыл фӕндаггӕнӕн ихгӕд уа, метроры кӕнӕ исты мӕ зын бахауӕн вӕййы, афтӕ ничего фыссӕм. Ӕз тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсын альбом кӕд рацӕудзӕни, мӕнмӕ гӕсгӕ ӕппӕт республикӕйы цӕрджытӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, ӕмӕ кӕд цӕмӕй ӕви нын уӕддӕр зӕгъут. Нӕ мо афтӕ нӕ зонӕм. Кусӕм сыл, уже Уалдзӕджы кӕронмӕ, сӕрдмӕ. Сӕрдмӕ. Сӕрдмӕ уыдзӕнис. Ӕмӕ презентаци уыдзӕнис ӕви уыцы презентаци куыд уыдзӕнис? Концерт ратдзыстӕм. Фӕнды саразын дарддӕр альбом сцӕттӕй дарддӕр. Ома саразӕм презентаци, уый нӕмӕнгӕй. Ой. Фӕлӕ ирын афтӕ дард хъуыды кӕнын. Ӕмӕ уыцы бындурыл та концерт. Альбомы бындурыл та концерт кӕй зӕгъыс? Нӕмӕнгӕй. Уымӕн мӕ ӕз куы презентаци кӕнон, то концерт цӕуы. Ой. Ӕмӕ кӕм уыдзӕнис, кӕм уӕ фӕнды? Нормально хъуыды кодтам. Кӕнӕ ХИПУ-йы, кӕнӕ та кӕд нын нӕ Густром театр бынат радта. Мӕ муфтӕ кӕсы, мӕ хъуамӕ Псорозиккат паддзахадон драмон театры уӕммӕ уӕ бынат уӕммӕ уӕ зарджытӕ дӕр сты уыцы аккаг, цӕмӕй паддзахадон драмон театры хатыр бакӕнут уыцы ныхасӕн нӕ, фӕлӕ цӕгӕй дӕр стут уыцы аккаг, цӕмӕй уым разынат ӕмӕ уым ӕндӕр фӕзилӕнтӕй цӕм ӕндӕр фадӕттӕм. Ам нӕ аивадӕрхайджытӕ концерттӕ куы бацӕттӕ кӕнынц, ӕнӕмӕнгӕй дӕр фӕхонынц искӕй, чи ма сӕхицӕй уӕлдай семӕ азардзӕнис. Сымах кӕй фӕхондзыстут? Мӕнмӕ гӕсгӕ нын тынг бирӕ хорз бӕлттӕ ис Цӕгат Ирыстоны дӕр, Хуссар Ирыстоны дӕр, кӕдон фӕндид нӕ сӕмӕй немӕ Юстина Лазару. Мӕджы нӕм офт секрет сӕжурӕм. Махӕн сӕрӕргом кӕнут, мах сӕ никӕмӕн зӕгъдзыстӕм. Нӕ, афтӕ нӕма нӕ хъуыдыйы ницы тыххӕй мӕ азтӕккӕ ныффыстам иу зарӕг нӕхъӕнӕй уырыссагмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цӕмӕй йӕ рауазой уже йӕ радтам официалон, зӕгъгӕ, уагъд цӕмӕй рацӕуа. Ӕмӕ уӕ зарджытӕ ис ахӕм, уӕ зарджытӕ искӕимӕ ныффыссут ома зындгонд артисттимӕ афтӕ дӕр вӕййы? Фыццаг альбом нӕма нӕхи кӕрӕдзимӕ ныффыссӕм альбом. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Астемури тынг бирӕ зарджытӕ ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иу дӕс альбомы фаг сты. Ну, афтӕ тынг бирӕ зарджытӕ дӕр не сты, фӕлӕ афтӕ нӕ хъуыды кӕнӕм. Ёс. Ну, ма кусӕм нӕ зарджытыл. Ӕз уын иу афтӕ секрет зарджын. Цӕгат Ирыстоны куы зарыдтӕн, уӕд мӕ иу зындгонд тынг артист фарста, мӕ афтӕ тынг ӕй уарзын, йӕ ном ын нӕ зӕгъджынӕн. Дӕ зарджытӕ дам дӕ чи фыссы? Захъодолаты Мария. Ӕмӕ дам Хуссар Ирыстонмӕ куы ссӕуын, уӕд дам хъуамӕ нӕмӕнгӕй базонгӕ уон, ӕмӕ дам кӕд гӕнӕн ис, уӕд дам бакусӕм иумӕ дӕр. Мӕ ус ын хӕстӕг куы загъта, мӕ ну, тынг адӕймаг у, тынг зарӕггӕнӕг у, тынг артист у. Мӕнмӕ гӕсгӕ ног альбом. Мӕнг загътай, куы загъта, ома хъуамӕ Марияйӕн зӕгъон ӕмӕ мын зарӕг ныффысса. Афтӕ нӕ загъта. Кӕндзыстӕм. Мама мын ноджы иу загъта, мӕ мын афтӕ кӕны Хадиковал. Проект фӕсиат. Кӕнӕ нисма дам Мария шастер зарӕг Зузанна Марita Monika. Настя уже димейна тендеров ташерта. Хорз чызджытӕ, стыр бузныг кӕнӕм ӕрбацыдыстут ӕнтыстӕ уын уӕд, уый у тынг ахсджиаг ӕмӕ ӕвзонг чызджытӕ, ӕвзонг курдиаттӕ ӕмӕ ахӕм стыр къӕпхӕнтӕм схызтыстут ӕмӕ ирон зард, ирон ӕвзаг дӕр ахӕм ӕндӕр къӕпхӕнмӕ ракодтат. Ӕмӕ уый та зон ӕмӕ концерт куы саразут дыууӕ боны, уымӕн ӕмӕ уыцы дыууӕ бон дӕр уыдзысты адӕм йедзаг зал. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уӕ фӕндтӕ иууылдӕр сӕххӕст уой ӕмӕ уыл алы хатт дӕр хорз райсомтӕ цӕуӕд. Бузныг. Мах та дарддӕр кӕнӕм налӕвӕрд. Ӕрбалӕуд рӕстӕг, цӕмӕн столтӕ абоны сусӕгдзинӕдтӕ райхалой. Фыс, Овен. Фысы фӕнды, цӕмӕй йыл тыхсой ӕмӕ мӕт кӕной. Абон уый гӕнӕн ис бафӕрсын дӕ цӕстӕнгасыл дӕр, фӕлӕ лӕгъстиаг макӕмӕн у. Дӕхицӕн аргъ кӕнын зон. Де ввахс ӕмбалы критикӕйы бын фӕуыдзынӕ ӕмӕ дын рӕстытӕ дзурдзӕн. Афон дын у дӕ дзауматы скъапп ранӕуӕг кӕнын. Дӕ изӕр ацӕудзӕн ӕхсызгон уавӕры. Гал, телец. Гороскоп зӕгъы, гал бирӕ кӕй цӕудзӕн фӕндагыл ӕмӕ йӕм стыр ӕлхӕнинӕгтӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Кӕд ӕмӕ баст уыдысты бинонтӕ ӕмӕ хӕдзаримӕ, уӕд уын арфӕ кӕнӕм. Рагӕй дӕ цы тыхсын кодта, уый абон сырӕздзӕн. Дӕ куысты хистӕримӕ куы аныхас кӕнай, уӕд дӕхи сраст кӕн ӕмӕ ма худ. Кӕннӕг дӕ уавӕр бӕллиццаг нӕ уыдзӕн. Фаззӕттӕ близнецы. Фаззӕттӕ куы нӕ басӕттой, сӕ куыст рӕстмӕ кӕй нӕ бакодтой, ууыл, уӕд се мкусджыты цӕстыты бирӕ фесафдзысты. Дӕхицӕй Македонский ма араз, нырма дӕ уымӕ бирӕ хъӕуы. Цалдӕр ныхас дӕ иммунитеты тыххӕй. Сфидар ӕй кӕн, хӕр фылдӕр дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ. Хуыздӕр уаид дуканийӕ сӕ куы нӕ лхӕнис, фӕлӕ сӕ дӕхиуӕттӕй хъӕутӕй куы рласис. Мыдзбыр, рак. Мыдзбыр ахӕм хуызимӕ уыдзӕн, цыма дунейы боныгъӕд уымӕй аразгӕ у. Гӕнӕн ис ӕмӕ афтӕ дӕр у, уадзы ма йӕм иууылдӕр хӕлӕг кӕной. Ног проекттӕ дын рацӕудзысты ӕмӕ сыл бӕстон бакус. Дӕхи сӕрмагонд царды нырма цӕуынц тохтӕ. Дӕ амбицитӕ фӕкъаддӕр кӕн ӕмӕ иу ныхасмӕ ӕрцыд. Ӕрӕмыс цы у компромисс. Домбай, Лев. Домбай йӕ хъус дарӕд сахатмӕ, цӕмӕй йын ӕнгӕр куыст ма фӕуа. Де нӕниздзинад йӕ адыл нӕу, ӕмӕ афтӕмӕй ног куыст райстай. Де мбӕлттимӕ ма быцӕу кӕн. Кӕд алцыдӕр тынг хорз зоныс, уӕддӕр. Изӕры дӕ дӕ уарзон адӕймаг фӕхондзӕн ӕмӕ дын бамбарын кӕндзӕн, кӕй хъӕуы бинонты цардыл ахъуыды кӕнын. Хъуыды кӕн. Чызг, Дева, дыууӕ фӕндзӕм марты чызг хорзырдӕм ивдзӕн йӕ алыварс чи ис, уыдон зӕрдӕйы уаг. Психологӕй арӕх нӕ хатыс дӕхи, фӕлӕ дын абон стыр ӕнтыстытӕ уыдзӕнис ацы сферӕйы. Кӕд дӕ дӕ фӕрӕзтӕ нӕ амонынц, уӕд ма сразы у кадджын мадзӕлтты уӕвын. Ӕнӕ лӕвар бӕрӕгбонмӕ уӕддӕр нӕ ацӕудзынӕ, ӕнӕ раст хъуыддагыл сымбӕлдзынӕ дард фӕндагыл. Тӕрӕзтӕ, весы. Бон уӕззау уыдзӕн, кӕд ӕмӕ райсомӕй изӕрмӕ голджытӕ фӕхӕссай де ккой. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, метафорӕ у, фӕлӕ бамбардзынӕ, ныхас цӕуыл у. Де ккой скодтай стыр уаргъ ӕмӕ дын нӕй рӕстӕг, цӕмӕй йӕ райсай. Растдӕр уыдзӕн зӕгъын, кӕуыл ӕй баккой кӕнай. Дӕ алыварс ӕрмӕст дӕ уарзон адӕм, дӕ финансон уавӕр фӕивдзӕн, де мбал дын фӕрӕзтӕ куы радта, уӕд. Кӕдздӕм, Скорпион, гороскоп дзуры дӕ уарзон адӕймагимӕ кӕй рахъӕлӕба уыдзынӕ, афтӕ дӕр дзы вӕййы иумиаг царды. Цӕмӕй бафидауат, уый тыххӕй дӕ хъӕудзӕн лӕвӕрттӕ аразын, зӕрдӕмӕдзӕугӕ ныхӕстӕ кӕнын ӕмӕ хъуамӕ уай хиуылхӕцгӕ. Уый дӕ уарзон аххос нӕу, рӕдийгӕ дӕхӕдӕг фӕкодтай. Райс билеттӕ ӕмӕ театрмӕ ацу. Фатӕхсӕг стрелец, исты рӕдыд куы саразай куысты, уӕд дӕ хъӕуы дӕ хистӕрмӕ бацӕуын. Ды та алыхуызон уагдӕттӕм цӕуыс ӕмӕ хъаст кӕныс. Алыварсонӕй дӕ хъӕуы ахъуыды кӕнын, цӕмӕй бамбарай, цы рцыдис. Де нӕниздзинадмӕ дӕ хъус ӕрдар, гӕнӕн ис дӕ низтӕ фӕкарз уой. Ӕнӕмӕнгӕй-иу дӕсны специалистмӕ бацу. Сӕгъысыка, козерог. Сӕгъысыка рагӕй цӕуыл кусы, уымӕн кӕрон скӕнӕд. Дарддӕр ӕй нал ис гӕнӕн ӕргъӕвӕн. Шофыртӕн тынг бӕллиццаг бон нӕу. Кӕм дӕ ивар фӕкӕндзысты, кӕм цӕхгӕр ныллӕудзӕн дӕ хӕдтулгӕ, кӕм та цалх атондзӕн. Цыма дӕ исчи цӕсты фӕкодта, уыйау. Кӕд дӕ дӕ фӕрӕзтӕ амонынц, уӕд таксыл рацу-бацу кӕн. Дӕхи дӕр бахиздзынӕ ӕмӕ дӕ хъуыддӕгтӕ дӕр сараздзынӕ. Донкалӕг, водолей. Дыууын фӕндзӕм марты донкалӕг йӕхи бахизӕд хӕрдӕй. Кӕд дӕм исчи бахата, уӕд-иу уӕзданӕй нӕй зӕгъ. Хӕр ӕрмӕст хӕдзарон хӕринӕгтӕ ӕмӕ дӕхуыдтӕг цы саразай, ахӕмтӕ. Гӕнӕн ис фӕхъӕстӕ уай. Романтикон фембӕлд ацӕудзӕн иттӕг хорз, ӕрмӕст-иу рӕстӕгыл ӕрбацу. Кӕсӕгтӕ, рыбы. Кӕсӕгтӕ лыстӕг кӕсӕд дуканийы, чектӕм цӕмӕй ма фӕсайды уой. Хорз у ӕмӕ де мбал дӕ фарсмӕ разынд ӕмӕ дӕ бафӕдзӕхста, цӕмӕй банымайай дӕ фӕрӕзтӕ. Ӕвзӕр бастдзинад кӕй уыдис, уый тыххӕй гӕнӕн ис ӕмӕ рахъӕлӕба уай дӕ уарзон адӕймагимӕ, ма тох кӕн йемӕ, ӕрмӕст-иу дӕ мидбылты бахуд. Ауыл нӕ абоны фембӕлд кӕронмӕ бахӕццӕ ӕмӕ уын дзурӕм райсомтӕ хорз. Хорз райсомтӕ ӕмӕ уыл хорз бонтӕ цӕрӕт алыхатт дӕр.